Helo, siwmai, sut wyt ti? Croeso mawr i'r Jamboree, wyt ti barod i gael sbri? Gyda'n gilydd ffwrdd â ni, croeso mawr i'r Jamboree. Jam, Jamboree. Helo, Jam. Shwt i ti? Barod i wrando? Barod i ddawnsio? Ffwrdd â ni, Jam. I ni barod i joio. Jam, Jamboree. I ni'n barod. Ffwrdd â ti. Neidia, Jam, ar dy fotymau di. Dewis dy liw ac i ffwrdd â ni. Dyna hwyl.
Jamborî, llond y lle o sbort a sbri. Curo'r dwylo a gorwch eich clusiau. Mae'n amser dawnsio gyda jam a'i ffrindiau. Tink, tonc, clink a chlonc, jam a phawb i neidio'n sionc. Jamboree, dawnsio gwych, da iawn chi! Dwi'n hoffi tân gwyllt, sŵn mawr a lliwiau pert. Jamboree. Diolch Jam am sbort a sbri. Hwyl fawr Jam. Diolch Jam am sbort a sbri. Hwyl i bawb o'r Jamboree. Gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Gwrando symud 1, 2, 3. Hwyl i bawb o'r Jamboree. Sut wyt ti? Croeso mawr i'r Jamboree. Wyt ti'n barod i gael sbri? Gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Croeso mawr i'r Jamboree. Jamboree. Helo Jam, shwt i ti? Gwrando, gwylio a joio nawr. Pawb yn barod? Steddwch lawr. Jamboree. 1 ni'n barod, ffwrdd ati.
neidia jam ar dy fotymau di. Dewis dy liw ac i ffwrdd â ni. Mae'r dŵr yn llifo a thonnau'r môr yn mynd mewn ac allan. Be nesa, Jam? Jamborî, llond y lle o sbort a sbri. Teithio mewn a mas marnodau, o'r offeryn draw i'r clustiau. Tink tonc clink a chlonc, jam a phawb i neidio'n sionc. Jamboree, dawnsio gwych, da iawn chi.
Jam, Jamboree. Diolch Jam am sport a sbri. Hwyl fawr Jam. Diolch Jam am sport a sbri. Hwyl i bawb o'r Jamboree. Gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Gwrando symud 1, 2, 3. Hwyl i bawb o'r Jamboree. Helo, siwmai, sut wyt ti? Croeso mawr i'r Jamboree, wyt ti'n barod i gael sbri? Gyda'n gilydd ffwrdd â ni, croeso mawr i'r Jamboree. Jam, Jamboree. Helo, Jam, shwt i ti? Gwrando, gwylio a joio nawr. Pawb yn barod? Steddwch lawr. Jam, Jamboree. 1 ni'n barod, ffwrdd ati. Neidia Jam ar dy fod tymed di. Dewis dy liw ac i ffwrdd â ni.
Jamborî, llond y lle o sbort a sbri. Gwrandwch yn astyd ar synau diri, o bell ac agos i'n swyno ni. Tink-tonc, clink a chlonc, jam a phawb i neidio'n sionc. Jamboree, dawnsio gwych, da iawn chi! Jamboree. Diolch Jam am sbort a sbri. Hwyl fawr Jam. Diolch Jam am sbort a sbri. Hwyl i bawb o'r Jamboree, gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Gwrando symud 1, 2, 3. Hwyl i bawb o'r Jamboree. Sut wyt ti? Croeso mawr i'r Jamboree. Wyt ti'n barod i gael sbri? Gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Croeso mawr i'r Jamboree. Jamboree. Helo Jam, shwt i ti? Gwrando, gwylio a joio nawr. Pawb yn barod? Steddwch lawr. Jamboree. 'Y ni'n barod, ffwrdd ati.
cwninge'n ddoniol iawn. Dyna hwyl jam. Blasus. Jamborî, llond y lle o sbort a sbri. Cerddoriaeth a lliwiau, symud diri. Diolch Jam am mynd i ddanu ni. Tink-tonc, clink a chlonc, Jam a phawb i neidio'n sionc. Jamboree, dawnsio gwych, da iawn chi!
Jam, Jamborî. Diolch Jam am sport a sbri. Hwyl fawr Jam. Diolch Jam am sport a sbri. Hwyl i bawb o'r Jamboree. Gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Gwrando symud 1, 2, 3. Hwyl i bawb o'r Jamboree. Helo siwmai, sut wyt ti? Croeso mawr i'r Jamboree. Wyt ti'n barod i gael sbri? Gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Croeso mawr i'r Jamboree. Jam, Jamboree. Helo Jam, shwt i ti? Gwrando, gwylio a joio nawr. Pawb yn barod? Steddwch lawr. Jam, Jamboree. 1 ni'n barod, ffwrdd ati. A welswch chi'r ffrwythau bach yn cuddio. Bipo!
Jamborî, llond y lle o sbort a sbri. Bw, pipo, dyna ti jam, sŵn yn cuddio ym mhob man. Tink-tonk, clink a chlonc, jam a phawb i neidio'n sionc. Jamboree, dawnsio gwych, da iawn chi. Jamboree. Diolch Jam am sbort a sbri. Hwyl fawr Jam. Diolch Jam am sbort a sbri. Hwyl I bawb o'r Jamboree. Gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Gwrando symud 1, 2, 3. Hwyl I bawb o'r Jamboree. Helo siwmai, sut wyt ti? Croeso mawr I Jamboree, wyt ti'n barod I gael sbri? Gyda'n gilydd ffwrdd â ni, croeso mawr i'r Jamboree. Jamboree. Helo Jam, shwt I ti? Gwrando, gwylio a joio nawr. Pawb yn barod? Steddwch lawr. Jamboree. 1 ni'n barod, ffwrdd ati.
Neidia jam ar dy fotymau di. Dewis dy liw ac I ffwrdd â ni. Jamborî, llond y lle o sbort a sbri. Bownsio fyny, lan a lawr. Dere jam, symud nawr. Tink-tonc, clink a chlonc. Jam a phawb I neidio'n sionc. Jamboree, dawnsio gwych, da iawn chi.
jam, Jamboree. Diolch jam am sport a sbri. Hwyl fawr jam. Diolch jam am sport a sbri. Hwyl i bawb o'r Jamboree. Gyda'n gilydd ffwrdd â ni. Gwrando symud 1, 2, 3. Hwyl i bawb o'r Jamboree.